Ахәаахәҭра ааглыхратә палата 2015 шықәса азы ахахьы иагеит Аҟәа ахақәиҭра ашҭа ахылаԥшреи арыцқьареи атәарҭа ҭыԥқәа рыҟаҵареи, иара убас уи акәша-мыкәша афымца лашарала аиқәыршәара. Хықәкысгьы ирыман аиааира ду амш 25 шықәса ахыҵразы аусурақәа зегьы рхыркәшара. Ахақәиҭра апарк ҳәа захьӡу агәыҳалалратә фонд еиҿкаан ахәаахәҭра ааглыхратә палатаҿы. Апалата ахаҭарнакцәа имҩаԥырго аусурақәа ирыбзоураны апарк ахаҿра аԥсахуа иалагеит. Аусура хацыркын апарк арыцқьарала, анаҩс уи ахәҭак аҿы ахаҳә ықәҵан. Афонд аиҳабы Инал Абыхәба иҳәоит, ахақәиҭра ашҭа зегьы шеицаҳзеиԥшу. Алшара змоу рҟынтә афинанс цхыраара аҟаҵара аныҟала, ҳхықәкы наҳагӡоит, иҳәеит иара. Уажәазы афонд амч зықәхо Владислав Арӡынба имҩаду азааигәара иҟоу апарк аҿы 750 метра ԥшьыркца аплитка ақәҵара ауп. Анаҩс аԥара ахьырзымхо иахҟьаны аусурақәа аанкылахоит. Ҩаԥхьа ахақәиҭра ашҭа згәы зыбылуа, иара убасгьы ҳдиаспора рхаҭарнакцәа, абизнесуаа, аҳҭнықалақь ауааԥсыра уҳәа изларылшо ала ацхыраара ҟарҵаанӡа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.